tõid meile Triin ja Jürgen, kes täitsa kogemata kombel on ristil minu naabrid ja kes täitsa kogemata kombel ja leidsidki kellegi elutoast ja kasti sees niisugused pildid, kes teel koju olid jäänud passima. Ning pildide autor Fred Jüssi oli täiesti nõus, et nad sealt elutoast seinte peale saaksid kuhugi. Ja selle üle on hiiglama hea meel, ajastus on ka hea, sest et 2 päeva pärast, 29. saab Fred Jüssi 75-aastaseks. Ja ma arvan, et ega sellist Eesti inimeste hulgas vist on väga vähe neid, kellele Fred Jüssi nime kuuldes nüüd tema hääl ette ei tuleks või ka tema nägu, tema olek ette ei tuleks. Ei ole ilusat sõna, aga Fred Jüssi on ennast kujundanud justkui mingiks kaubamärgiks. See on otseselt paha sõna, see ei ole hea sõna. Et neid inimesi on vähe, kes oleksid justkui märkinimesed. Et vast David Vseviov ja vast Turovski, no Epp-Maria Kokamägi kindlasti ka. Ja igaüks omal moel. Lisaks nendele Liblika fotodele on Erika üles pannud ka vist enam-vähem kõik, mis on ilmutatud Fred Jüssil. Siis raamatuna, artiklitena ka lisa juurde, eessõnad, mõned plaadid, et see annab väikese ülevaate küll. Ja leidsin paar hästi liigutavat artiklit siit varasemate juubelite peale mõeldes. Esiteks Lääne elu 95. aastal. Siin siis kirjutas Anne Tähtsalu ja korjas kokku neid noppeid, mida inimesed Jüssist teavad või arvavad või mis nendele ette tuleb. Algklassi õpetaja. Minu jaoks on ta eelkõige F-täht kirjatehnika viikus. Kui oleme pliiats ühes ja kumm teises käes lõpetanud Fanni, Fedja, Fred kirjutamise, laotan tahvli äärele pinkidele laiali aastatega kogutud tähekesed. Me vaatame koos lindude ja loomade pilte ning loeme jutukesi, mille autoriks on Fred Jüssi. Mitmes lugemikus loodusõpetuse õpikus õpetajale määratud lisamaterjalides on tema loodusalustusid. Aleksander Suumann, luuletaja. Fred Jüssi põikas sisse mu väravast, ohkis ja puhkis tohutu taakam jalg. Ta tassis kadaka Nõmme ja merd, mis Nõmme kohal mühas ja kohal. Vanaema. Tore mees see Jüssi, tal nii ilusad vaated televiisuris, ma olen teda näinud, taju naabripere väimehe koolivend. Siit Leito Hiiumaal.